Agent 5 Napalapas, simrek ababawanan ni Tina iti balay ni Doña Paz. Ket nagbaligi da ito'y anang paliiw, iti unag ti balay ti baknang. Iti sana nagbayag. Nagbaligi nga rod, ti grupo da Donato anang serrek iti balay ti Doña. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Magnamnamaak, asapay la ko matamatiliw dagiti agtatakaw, iti kabitan na apanawan. Aramidon mi ti amin, madam. Na-record min ti testamento yo, iti police platter. Kat ulit aramidon mi ti amin para ti dayto akaso. Saan amakalisi dagiti managdakdakas kanyak. Sir, adda ka dinadlaw yu idinapantayo nag-imbestigar iti balay ni Doña Paz? Adda na bukal nga ang gulo iti isip ko. Anya dayta? Inside job din napasamak a panagtakaw. Sigun kini Doña Paz, sakbay ang maturog dagiti babaunan. Ken iso mismo, nakalaken dagiti ridaw, agraman ti gate. Anya? Posible nga adda nang igagaraan ang ilukat iti ridaw, tapno makastrek dagiti agtatakaw. Wan nga agpaiso. Ti may papan iti napapatay a gwardya. Nasarakan ti bangkay na iti kamasitasan. Panagkunak, naggapo iti compound ti nagbagsulken ko na. Sa maysa, nakarikot pala ti gate. Ha? Nalabit ang nagaramat iti agdan dagiti agtatakaw. Tapno mauli dati na nga to apadir ti mansyon. Posible dayta, sir. Magisayang katayo iti follow-up investigation. Dakil agatad tinapukaw kini Doña Paz. Wan, sir. Oray siya kat sa nakakontento iti initial investigation. Maibasar iti panakayuman tayo kadag iti babaunan iti mansyon. Agduduma ti reaksyon da iti napasamak. Okay. Yumanta na ito abanag iti station commander. Wan, sir. Agkandak tayo iti follow-up investigation. Ano ti makunayo iti baligi tayo kakadua. Ayos, boss! Maglagdayan! Gusto kayo. Musan agapo kada Sara ken Tina. Awan kumada ito ya baligi tayo. Boss! Agtalinaid pala ka di dati na kan Sara iti mansyon. Timing lang ti kasapulan. Iti kasta. Saan nga gatap ni Doña Paz kakadua. Okay, boss! Orayan tayo ti sasangpet da sa tayo ito agrambak. Rambakan tayo, ti baligi tayo. Madam, dumawat kami kumaiti bakasyon mi kini Insan Sara. Ha? Kailiw mi nga minan ti pamilya mi. Apagbiit kami laang iti papanan mi. Naskan ka di nga agidan kayo nga agbakasyon? Wan, madam. Ala, adalat ta kada kayo dayta. Kano nga roti kaya tiyo? Oray itamot laang kumaa, madam. Okay. Mabihit lang daytad kon ti advance salaryo. Tapno adda usarinyo nga agbiyahe. Saanan, madam? Sublan mi laangan kini Sara ti sweldo mi. Kasta ka di. Wan, madam. Agsubli kami paimot kini Sara ah. Okay. Diyos, di kumuyog kada kayo, iti pa nagbiyahe yo. Nalakala ayalis ti adipuspos ni Doña Paz. Di ko na nga ta, kat agsublita pa'y. Dakkel tinatakaw tayo. Nalaing tamat anag pamarang nga awan ti amuta iti napasama. Wen? Nagbayag matan ti umay mangsukon kadata dito sentro? Ipay-pay lang ay nawagak ni boss. Maktanganak pa yan ang nakatakder nga agurura itilugan ta. Aguray talabiitan. Ni, daytan tilugan ni boss. Isom ti sumungat.
Nagpakada kanyak itay nga agbakasyon. Isa pinalupusak ida. Madam, napataglaon na iti panagdamag mi. Rumrumwar iti investigasyon nga inside job tinapasamak a panagtakaw. Anya. Wen, madam. Nalabit nga amo ti suspect dagiti garawyo. Pinadalda ti amin. Tapno makaipatong palde ti dakas. Mapagtalkan dagiti tao, wano dagiti babaunak diti balay. Madam, Nabayagan na panawon nga agserserbi dagiti daduma kanya. dagiti dadduma, kunayo madam. Wan, Asino dagiti nabiit pa ang nagtrabaho kada kayo? Dasara Cantina. Anya, dagiti pinalubusan nyo ang nagbakasyon? Wan, sir. Madam, adda ka di biodata wenno resume dagiti dua ababaw ninyo? Ada. Mabalin ka di ngalaan may madam. Wan, babalin lata, sir. Maaramat mi dagiti a dokumento para iti panag-imbestigar mi. Sana bali tag sublida pa'y mat, kalpasan ti panagbakasyon da. Kinapudno na, saan da pa'y nga inala ti sweldo da. Sublianda ka nun. Manipod ita madam. Di kay unay agtaltalag ka dagiti kakadwayo ti mansyon. Madamapay lang ti panag-imbestigar mi. Kat no addamadlaw yo akarkar na. Wino sa bali titigtignay na. Ipakaamoyo at dagos kanyak. Wan, sir. Ala, mabit lang taalaak dagiti bayod eta, dagiti dua. Mailasin ko dagiti dua babae naglugar iti van. Saan kadya dagiti babaunan ni Doña Paz dagijay, sir? Wen, adamot imot dadak kalabag. Sa dino nga tati papananda? Langa dati agbiyahe. Sa nabale, tagturong tamot iti mansyon ni Doña Paz. Sapay at da napatag agagaraon ta kadagiti babaunan. Pamuandan to, apaman ang makasangpot na iti balay ni Doña Paz. Lawan kayo ti baligyo anang ipatong paliti plano. Agpada kayo analaing. Boss, inaramid nila ang tirumbang para iti grupo. Ito makuna na baknang tayo. Milyon tinaala tayo tinayjay bakat. Boss, di mo pa'y naibaga kanyak numano amin tinaitaray tayo a kwarta. Agaro pa sa nga 10 milyon tinaala tayo manipod iti vault. Sigurado ka at 10 milyon tinaala tayo, boss? Nay, kaslawan pa nagtalak mo kanya ka. Saan mo't ngiti kasta, boss? Agdamdamag aklang. Da kayo pa iti kusitak, kat da kayo tinagtrabaho ka nagpaliw iti balay ni Doña Paz. Boss, Agtalak kayo kanya, kat ibingayan kayo iti gusto. boss, Kat ti mabati, ti mapagbibingayan tayo. Iso ti pundo ti grupo. Gumatang tayo kadag iti nabibilag nga igam. Tapno mausar tayo nga hold up kadag iti bangko. Napaulima kamutan tina. ha? Ay, awan, boss. Awan. Apay anay bagam ti kasta, Tina? Lukluk kun na tani, boss. 10 million pesos la ang timbaga na kanyak agatad tinaala tayo a kwarta. Anya? Nangig ko nga imbaga ni Doña Paz kadagiti nag-imbestigar a pulis. Nga agarop 15 million pesos tinaala a kwarta. Sabali la ang dagiti agkakangin na abanag anaala. Amangan matno 10 million lang agpaiso. Sinubraan lang dayjay abakat tinang ibaga no mano tinatakaw a kwarta manipod iti vault. Amamutan ni Doña Paz. Nasingpat abakat. Panagkunakat agsasao iti husto. Sa bagay. Saan laang ngagkam-kam malinibos? Tatalaga ak kontraak dagiti ganwat na. Anya? Uy, delikado day tapang panunutam. Aramidag tirumbang para iti husto abingay. Data tinagrigat iti dayja a plano.
Iso arumbang laang kumaadakdakkel pa'y timabingay ta. Amom, Tina. Sakbay anapanak iti mansyon. Aday naramid ni boss kanyak, ajak magustuhan. Anya day ta? Binastos nak. Anya? No saan nakapimanaw adagos. Amangan no nagaramidan nakon iti dakas. Anya? Kaya't nakagundawayan ni boss. Day ta ti saan na nga aramidan kanya. Tano inaramid na day ta. Jak bumdang amang ibutak-tak iti ang ramid na. Agdwa-dwa ak kadasara ken tinaababaw ni Doña Paz. Sir, panagkunakat saanin nga agsubli dagijay. Paliiwan tayo pa'y. Nusto ti atap ta. Isuda ti suspect. Mapanta ka di iti lugar ana isurat iti biodata dagiti do, sir. When? Ag-surveillance tayo jay. Ngang nukas pangarigan. Pudno nga ta nga address dati nakasurat? Amwan ta ti amin. Mariknak, makatulong dahito iti panag-imbestigar. Sir, Hala, mapantan iti kotse. Agpasarag ta iti lugar ang nakasurat iti biodata. Kabarbaro ako ti tinagparada. asino ti? Ni boss ti Bima ba? Tina, Sara. Boss, Akin kotse iti dayta, boss. Asino pa'y kuma? Kutsi ti grupo. Anya? Maramat tayo dahil ta kutsi kadagiti pagna tayo. Hala, sumurot kayo kanya. Ada na patag, ngay bagak kada kayo. Sara, gusto pa'y lang ti atak ko. Kita ang tiginatang na ako ti. Ninginaan dayta. Tina. Ano? Sumurot takan ko na. Agtamad tapay lakadagiti pagayatan na. Sigun ka dagiti nagtamtamagan ta. Awan ta am-amuda ngagnagan iti Sara Lopez kan Tina Lopez. Sir, husto ti atapyo. Nagaramat da iti sabali anagan ken address. Nalaingmat dagiti awan pain. Nang limlimo da. Tapno makastrak dalang iti pansyon ni Doña Paz. Wen nga rod, sir. Hala, agsublitan iti presinto. Basit lang na panag-imbestiga. Maamuan tayon tiki na siya sino dagiti suspect. Pambigat mo't lang. Sabtan nyo nagiti in-order ko nga igam iti amamok at dealer. Boss, sa dino ti pang sabatan mi. Iti daw ang bodega. Italag ko kada kayo ni Sara ti amin. Di ka madanagan. Sa nga pulo kada iti kakadwa ti adda iti likodan nyo. Boss, anya nga tano, dagiti laangan lalaki ti ibaon nyo amang sabat kadagiti igam? Apay, mabutang kayo. Saan mo't nga iti kasta, boss? Itamampay nga agkad kayo iti pangibaw na kada kayo. Trabaho dagiti lalaki ti mang sabat kadagiti igam, boss. No di kay agtungpal iti kayat ko. Nasaysaya at no patayin kayo lagan. Anya ti aramidon da Sara Argentina iti naibaga ni Donato. Gagayem, di uliwan adenggan, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Pro! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.